Shalom, horas dihita saluhutna. Manang di dia pehita maringan. Selamat tahun baru. Dihita sudena namahirton Advent Batak Ministry. Kami sian Advent Batak Ministry mandok tuhita sahali naik. Selamat tahun baru tuhita saluhut. Parsiajaran dihita, parsiajaran na pertama parjolo di triwulan parjolo tahun 2025. Uluan di parsiajaran na parjolo debata Makka holongi mardongan lasniroa. Ayat siapilon dihita amang dainang didok sangrang. Pamalummonku ma panunda linosida girgir ma'au Makka holongi nasida. Ainunga mambon rimasu maradobon nasi. Hosea bindu 14 ayat 5. Nuaing martanyang mahita tangyang pamuhay nadibain tangyang pamuhay pandita Purba. Lamang muhay pa sa jarata di bagas sa tikyon. Tapasada mo rata matangnya kita. Alay Tuhan Jehovah, sok kami Tuhan dalam marsiajar, siang hatami mahita parsiajar sekolah sahabat, siang dia Tuhan parsiajar non, boy para di kami jalatikos, jalabuton menunggu kami, lemabok kami porsia tujulom Tuhan. Kamu ti kami Tuhan, siang dia nau bagi hatan di baton, boy Tuhan menunggu na sida, paimaon haroram na padoalian. Pasat kami tangan namin marhite gua anakmu, yung mati mo kapami. Amen. Parsiajarata di hari Mingguon uluanna di dok masongono lobi sian pangaropan na diroha damang dok dainang akan hinaholongan di bagasan Yesus Kristus molo tasuan akka suasuanata diporlak manang na di balian manang na di hauma adong do pangaropatta ikon sudenggan alayolo do sipata ngadenggan tasuan nga tabain napa songoni muse dohot akka aik pauliulihon na tasuani hapeolo dandenggan manang tu hasil nape tung macayoti. Alain nak peta bering songon na melo songon na orang denggan alay molo setorus di rawat di pa une gabi boydo denggan hasil na. Tuhatta Yesus Kristus debata ganup dohita jolma mangalausi akka hatani di bata. Ngolodo mardosa hita maradokpon ibana maradokpon dongatta alay pangaropatta lobi sian na di rohattai aturan na hita do majalo uhuman hobarton taula habe gabe asido rohani Yesus diurupi do kita ditobus kita sian dosa bangsa Israel pe ditikki di parhatubanan di Mesir mangguturi do doppa debata Jehovah di bayan nasida lubbu sere dinatua si Musa siad dolohi marnida ma
nung ngabe tutu lopu serei di gana-gana nasida laos ditipalhon simu sama batulei tu lopu serei mardongan rimas alai nak pesongoni di basa ho Jahobado tu nasida nasa roha namanodo asa totong rabdo nasida di bagasan parpadana tung penasida dang patut majakon pasu-pasu di parpadanani alaya sido rohani de bata tong do didongani bangso Israel luar siantano misipi molo tajaha di hatan itu hatta ima natar surat di 2 Musa tolu ayat 10 sia alainin na Jahobama au pabuluson salhut hatuakku sian jolo ni bohim jala au majuhon goar ni Jahoba dia dopammu namar taluk ni roha doau sugut dihalak naung tinalupan ni rohaku jala namarasi ni roha do au sugut dihalak naung niasian ni rohaku ontung macai sudenggan pambahenan ni Yesus tuganu akkajo marasi roha do ibana taluk do rohana tuhita alai ikon namarasi ikon nataha holongi do tuhatta debata asa taluk ibana maradopon kita jadi di persejarah tope di dokodo omma sada sian akagobaran na gurang na binahen manang na pinatudo ni Jahoba dohot holong na tuhita ahama nanidok ni ngulutta molonung ngahita sega magal magopo di pernguluan alai ibana Yesus Kristus si panopahita dohot nasana adong mardongan waso do hagogon mangusehon dengan basana dohot asini rohana naso habilangan jala tuganuk jolma alai akan majakon debata na tumangihon hatana na mangoloi debata dapotan asini rohana omma nagabe syodol honotta di bagasan parngudutta damang dainang persajaran dihita di hari Senin na maruluam may holong dang marbalos gobaran na patar di holong ni Jesus dopak manusia nang madabu tu bagasan dosa di pamahod di bagasan ngulu ni si Hosea. Mau tayo tamang tapat sejari ngulu ni si Hosea inatana na diala sian tempat na sosuman sandingan na sosuman wala ni mana tu bagasna mula musi imana tu ulaw na sosuman. Di pamahon songoni hulia ni Jesusi ala na manusia nga madabu tu dosa diulahi musi madabu tu dosa alai setong ditogu Yesus sondok tutu sitong tung pe Jehova hot di hatana jala makaholongi bangso manusia saya totong do majukati do pa ibana marulakulak jala say marulakulak do hajahaton ni manusia do pa Jehovah dukon ni pangalosi na marulakulak binain ni bangso na Jehovah madok pamalumok kuma panudalon nasira gil-gil maaw makaholong nasira. Jadi
di baga sa pasajarat dari sinenon tung songni pe holong ni debata madula gula kirgil do debata makolong hita alerang boy marbalos. Jadi om pasajarat di hari Senin mau lihat ya. Persyajaran di hari Selasa na uluan ni persejarata holongna di basa-basaon. Tuhita amang daina. Di bagasan sa tahun 2024 nunga taboto song dia holong di bata tuhita. Tidak song. Jehovah di bagasan Hosana menompa tanon dibayani tamado Jehovah menjokon masa hasangapon hamuliao dohot puasa Jehovah dan rikut menompa hasiangan di ape adorang so di topa tanon nunga taruli Jehovah di pertalian ni holong na adong di Banua Ginca tuhita amang dainang di masa tahun nasalku tahun 2024 nuai masuk mahita di tahun 2025 tahun baru holong ni debata tuhita na mangaleang sana tiki boy dileang masuk tu tahun 2025 tiki debata didok sangonon manompa tanaon di bagasan huasana tamado Jehovah menjakon nasa hasangapon hamuliao dohot puas dukon hadadabu di Eden Adam dohot Hawa dan panean bedingolu dohot di holong di debata alai debatana diusung do parluhutan i marhite hatana marhagugoan di sini tu hita amang daina hita jolma na mardusa mangido tutuhan tu debata hamalotean tutuhan Tuhan moliati Tuhan pasu-pasun di bagasan setahun 2024 nuai di tahun baru holongmu holong di Tuhani sebalgatu masa dan persyajaran Horas mari kita muse mardongan holong apalagi bagasa tikion persyajarat tadi hari Rebo didok mauluan na dison ailad do na di cinong alai otik do na tarpilin tung macai bahat do na di ju alai tung macai otik na tarpilin molo bahat ni si panganon no pungu di meja dia na tabiring tung macai uli lehet jala itorsirroha odorat na di sorleton di naroha langsung mabinua diputik manang na di batu pinggan na dungi di panganan wah tuksoy na matabo dung di pangan hamu aman kita saluhut na di gokkon debatado gokkon dohot juju asarotu ibana debata dak kolam Makkah holongi hita ale dohot do di ju hita di pio Jesus hita ganu alai sude akkana pinionai naso oloro anggoi hona uhum mai
Ale molo olo do di pio jala mangoloye hata ni debata nang akana pinati konna tu ita dapotan halua umay. Di bayad di sosada parupamaan taringo tu pesta parujuhon. Dina marujuk raja disuruh maakau luwalang manang nana posona lau menggukun dohok maju tupan pesta manang parujuhan alai bahak do akkana marsidelia arong do pe urusakku ninna ibarat na sonno aing sibukir do pe ano aing di perusahaan rona sing dang do pe sanga au naneng arong do pe akka urusakku nasi jala di jo muse akka naposona di pasahat lau mahamu pio hamu masaluhukna halaya hama namasa dung di pio akka nama mioon akka naposoni rajaon di pusat di parsipal di sibali jala dibunuh tung macai muruk ma anggorajai di dabu ma'uhum di baim ma paruhuman tuakka nama munu piga-piga si anak kana posonai didok rajai tuakka na posona na tading nungarade nian hasea tu pestai alai dan tau akana pinioi ope lau mahamu tuakka dalan balubung araun hamuma tu haroanasa na dapot hamu ommana di surat di Matius 22 ayat 2 lau be mahamu goko kamu ma iko gokdo pesta parujuhanon ninna rajai di hata nasing taringo masahala bawa naso marpahya pesta hamu maju amang do inang do akka na nawolongan ro sahala bawa tupar pestata tupar rujuhan dan dipakai pahian pesta dipakai pahia permahan manang pengidu-idu nama riba bajuna totu na pailahon parpestai do hita disi manang naso mamakke pahian naleheti na pailahon do ibadah tung muruk situtuma anggo rajai maksudna marpahian pesta dijo puhak tahita ima pahean pangalaho najigis nalehet nadinggan tu debata ima akka sirip niroha ima labok niroha ima pangoloyon ido pahean nalehet pahean nasaksak namar kilong dia dokan ni debata ima nani pilih ni debata songo sada bangso na pinili hita ganuk nama jakon pesta na buluni ima haroroni Yesus Kristus na badua halihon akan na piniliti ima nasida nama jakon gokoni nasida nama kaholongi debata nunga di parade debata no muli sianakka na tarajumi sahalinai saluhu nai marharoroan di suku-sukun dopak holong iyas niroha naloho di bagasan jadi omma pangaropakta naing mahitanyan pita dia depan ni debata asa gabe taluk hita dipilit debata Jehovah hita pongot tu pesta parujuhan ima harorong Yesus na padu halihon mangalap pita
akkana porsia di bana dohok mahita digokko ni amang do ina akkana hina holong asudi rap mahita nagabe bangso na pinilit mau lihat ma di parsejarat tadi Tikion. Noai masuk mahida di hari Kamis, uluan di persejarat di hari Kamis amang day. Tarsilang alani hita. Tu hita amang day nang manang di dia pita marinya. Persiajaran nambaruon triulan na parjolon mandok tu hita Jesus Kristus. Rotu portibio manopo kita menebus dosa kita tidak sama dina patuduhon holong ni debata na umbalga ima silang patar taida disi ia Kristus ia manehan dirina bahem dihita sian lasmi rohana sendiri. Oma sada tuhita bandera. Holong ni Yesus, holong ni Tuhan, holong ni debata tuhita mangalea anak na geleng na Yesus Kristus rotu portibio. Patar taida disi ia Kristus i manehahon dirina bain dihita siang lasmi rohana sendiri. Kristus manehahon dirina mangihutton pangoloyan na sendiri. Danga dong nang sahalak jolma penaolo membuat hosana sian ibana marbasa-basa mangaleahon hosana mangihunton sakap haluahon naing bisakapi di banua gincang adorang solitopa dope hasiangan tuhita mangdaina nuaing hita di tahun 2025 tahun na baru mandok moneate tu debata holong ni debata tu hita membain sadaan sada pasu-pasu na dilea Tuhan tu hita sehat boy hita menikmati tahun na baru pajupang do keluarga pajupang do dana di tahun na baru alani holong ni debata tuhita jolma namar dosa didok sama dan disangkabi Jehovah asa tubuh dosa alai tahe jumono di ida dao tujono adora sotubu dope dosa nunga patubahon dalam lau mengadopi hagu kutur na lau masai omma debata sona tubu dope dosa nunga dipatubahon dalam lau mengadopi hagu kutur na lau masai tuhita mangdaina sehari naik rot tuhita tarimani haburjuan di debata haburjuan di Yesus tuhita roh Yesus tupur tibio mengadopi mangalea gelengna Yesus Kristus manoba itu
dan adong nanggo sahalak jolma na olo membuat kuasana sian ibang orang Yesus Kristus dalam naik tusuko dalam nasi tu hita mangreina dalam nasi Holland Yesus Kristus nagoi membuat hita lau tusuko. Lain tahun na baruan tahun 2025 tu hita mandok muliakin hita tu coli mulai Ripunan di Pasyajarata di Pasyajarata Parjolo di 13 Sada 2025 haholomon sian pangatusion na lepedo Pak Jehovah manutubi makukubi pertibion semodo pangatusion ni jolma manusia di parang ini debata ibana nunga dilipeho jala dibuni hod do debata jala dang tutu di boto alaki ise do Jesusi ise do Jehovah jala ise do holong ni Jesusi oddo ulaon nang tino tuhon ni panurang Jesay marhiti hatana alay siyon parbarita na uli pagiyar ma soaram ali Jerusalem parbarita na uli say pagiyar ma unang homabiyar dokma to akka huta ni Jahuda idama disido debata munay idama marhuaso doro Tuhan Jehovah jala tangan na gumonggom ibana idama ihut tu ibana upana jala di jolona pamalosan. Jadi ikoma maralu sudah barbarita nauli mehita pasar barita nauli mehita songon uluan ni pasyajarata di bagasan pasyajarata parjolon debata makaholongi mardongan iya siniroha sayanggi mehita damang dainang di dia peta maringanan hita no bege barita nauli sonari anggi mehita setotong mabaritahon holong roha ni debata tu hita omma pasyajarata dihita di bagasa samigon mardongan moliate Tapasada marohata martanyang mahita. O Tuhan Jehovah debatana di surga. Nung ngamar guru hamisian hatam na badia. Asang gieta mele Tuhan. Parsidohot di harajam musurgo. Dinaroh oleh Tuhan mengalap kami akan aborsyediho. Pasu-pasu male Tuhan sudi kami. No bigi hatam na badia. Dinamat dohoti apen batak ministrion atau Tuhan pos dorohanami naikon togu-togom rohami urupi hamele Tuhan di tahun naik baru marlas nirohama hamele Tuhan mamuji pasanga pokok dohot mangarade diakka bangaladion nami di hurian nang disaluhukna akka ulaon na pasangapon debata Jehovah marpamuati mahole Tuhan sesama dosa nami jak kumatang yang namion usop bahami marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin.